Nama diberi Nik Nur Nabila Rashika binti Yaakob, pemegang nombor kad matrik di 202010931330 akan menceritakan cerita rakyat yang bertajuk Labai Malang. Al-Kisah Maka adalah sebuah desa. Maka di dalam rantau itu adalah seorang lebay pandai mengaji dan taat ibadatnya kepada Allah Ta'ala. Istimewa pula perangainya tersangat adab dan santun serta dengan tulus ikhlas hatinya kedua laki isteri. Ia itu tinggal di sebuah dusun. Sekali peristiwa datanglah seorang laki-laki ke rumahnya mengajak akan dia melawat orang mati. Maka kata Pak Lebay, "Baiklah, kembalilah tuan dahulu." Dan seketika lagi datang pula seorang kanak-kanak menjemput Pak Lebay kerana hendak kenduri berkhatam pengajian. Maka jawab Pak Lebay, "Yalah, baliklah engkau dahulu." Ada sekejap pula datang seorang lagi mempersilakan Pak Lebay ke terataknya oleh hendak berdikir kenduri maulud. Maka itu pun disanggup juga Pak Lebay. Demikianlah juga katanya. Maka ketiga-tiga mereka itu pun pulanglah ke rumah masing-masing. Berhadirkan sekalian alatnya kerana harapkan Pak Lebay akan datang. Hatta dinanti-nantilah oleh semua pemanggil itu akan Pak Lebay beberapa lamanya, hingga beralih matahari, tiadalah juga Pak Lebay datang. Maka yang mati itu pun dimandikan serta disembahykan lalu ditanamkan. Dan demikian juga yang berkhatam itu pun dikhatamkan orang dan yang berkenduri itu pun bertampillah berdikir masing-masing dengan pekerjaannya. Kelakian maka tersebutlah perkataan Pak Lebay. Kemudian daripada mereka yang ketiga itu telah kembali, maka ia pun sembahyang zuhur. Sudah sembahyang lalu berfikir di dalam hatinya, "Kemanakah baik aku pergi dahulu? Jika aku pergi kepada orang mati, tentu aku mendapat sedekah kain putih dan tikar. Dan kalau aku pergi kepada orang berkhatam, perutku tentulah kenyang. Dan sedekah pula secupak daging kerbau, serta kelapa setali dan kampit beras satu. Dan jikalau aku pergi kepada orang berdikir itu, perut aku tentulah kenyang makan lempeng penganan angkatan orang itu. Maka kalau begitu, baiklah aku pergi kepada orang mati itu dahulu. Kerana sabda junjungan dahulukan kerja wajib daripada kerja yang lain-lain." Hatta telah Labai Malang berfikir demikian, maka ia pun pergilah ke rumah orang yang kematian itu. Dengan takdir Allah Ta'ala, Pak Lebay bertemu dengan orang-orang yang pergi menanamkan orang mati itu baru pulang sahaja dari kubur. Maka kata saudari si mati, "Allah, Pak Lebay, mengapa lambat datang? Sudahlah, apa boleh buat? Tiada hendak menjadi rezeki saya." Maka Pak Lebay pun pergilah pula ke rumah orang berkhatam itu. Serta ia sampai ke sana, orang semuanya habis hendak balik. Demi dilihat oleh orang empunya kerja itu, katanya, "Ini pun Pak Lebay baru sampai. Mengapa Pak Lebay lambat datang? Sekarang apa pun tiada lagi. Semuanya telah habis, melainkan barang. Dimaafkan sahajalah hal saya ini kerana semuanya telah habis sekali." Maka kata Pak Lebay, "Tiada mengapa, asalkan sudah selamat, sudahlah." Kemudian ia pun berjalan menuju ke rumah orang bermaulud itu. Setelah ia sampai ke sana, orang baru lepas berangkat saja masing-masing. Orang pun hendak pulang ke rumah. Maka apabila dilihatnya oleh tuan rumah akan Pak Lebay, maka katanya, "Allah, mengapa lambat datang Pak Lebay? Hingga penatlah saya menanti. Tiada juga Pak Lebay sampai. Kemudian diperbuatlah mana-mana yang dapat. Naiklah Pak Lebay, nah inilah yang ada, hanya sebungkus penganan saja lagi. Lain semuanya sekali telah habis." Maka ujar Pak Lebay, "Tiada mengapa apa pula yang disusahkan saya ini." Lalu diambilnya bungkusan lempeng itu serta berjalan pulang ke rumahnya. Kelakian maka hari hampir pun petang. Pak Lebay pun sampailah ke kampungnya, lalu teringatlah ia akan air niranya di atas pohon kabung tiada berambil lagi. Maka ia pun pergilah ke pohon kabung itu dan lempengnya itu pun disangkutkannya pada singai tempat ia memanjat pohon itu. Maka Pak Lebay pun sampailah kepada pucuk niranya itu. Dilihatnya baju itu penuh berisi air nira.
Dengan takdir Allah, lempeng yang ditinggalkannya di bawah itu sudah digonggong oleh anjing. Dibawanya lari. Maka setelah dilihatnya oleh Pak Labai akan hal penganannya itu digonggong oleh anjing, maka hilanglah fikirannya. Lalu ia mencabut goloknya serta dipunggaikannya kepada anjing itu tiada kena. Dan diambil bacuk nira yang penuh dengan nira itu lalu dibalingkannya tiada juga kena. Maka ia pun terjun dari atas pohon itu berkejar sekuatnya menghabat binatang berdebah itu. Maka oleh tersangat pantasnya Pak Labai mengejar anjing itu hingga terkepunglah ia, tiada tentu arahnya hendak lari lagi. Istimewa pula hari sudah malam buta, maka anjing itu pun masuklah ke dalam lubang batang kayu bersembunyi, membawa bungkusan kuih yang separuh sudah dimakannya sambil lari itu. Maka Pak Labai pun sampailah kepada tempat anjing itu menyembunyikan dirinya. Dicarinya kayu tiada dan lain-lain benda pun tiada juga hendak disumbatkannya pada lubang itu. Maka Pak Labai pun oleh tersangat berang hatinya lalu menanggalkan seluar dan baju serta songkoknya lalu disumbatkannya kepada lubang itu. Maka Pak Labai pun tinggal bertelanjang bulat sahaja. Maka si anjing sial itu pun keluarlah lari mengikut lubang yang sebelah lagi yang tiada bertutup itu, menggonggong bungkusan itu dengan pantasnya masuk ke dalam hutan, lalu hilanglah sekali tiada kelihatan pada mata Pak Labai. Maka Pak Labai pun tercengang-cenganglah mengintai anjing itu ke sana kemari. Hatta seketika lagi terbanglah 2 ekor burung punai betul-betul menuju Pak Labai. Kerana pada sangka burung itu tunggul kayu, oleh Pak Labai bertelanjang bogel. Seurat benang pun tiada lekat pada tubuhnya. Setelah dilihat oleh Pak Labai akan punai itu datang, ia pun segeralah mengadakan lengannya dan membukakan kedua ketiaknya. Maka punai itu pun betullah masuk ke dalam lubang ketiaknya. Seekor di sebelah kiri hendak menangkap burung itu. Wah, apabila dirasa oleh burung itu badannya sudah tiada terapit lagi, maka keduanya pun terbanglah menuju ke pohon kayu yang berhampiran di situ. Setelah dilihat oleh Pak Labai punai itu terbang, putihlah matanya dengan putus asanya kerana segala perkara yang diusahakannya itu suatu pun tiada memberi faedah kepadanya. Maka ia pun mengucapkan syukurlah kepada Allah. Lalu ia pun kembalilah kepada lubang kayu tadi hendak mengambil kain bajunya. Sekunyung-kunyung suatu pun tiada lagi sudah diambil oleh orang. Maka pergi pula ia ke pohon kabung mencari goloknya dan bacuk niranya. Semuanya telah gaib. Suatu pun tiada lagi. Wah, apatah lagi sesal Pak Labai pun tiadalah berguna lagi. Lalu teringatlah ia akan bidalan orang tua-tua. Kalau secupak takkan segantang rezeki sudah banyak itu. Maka Pak Labai pun naiklah ke rumahnya. Telah dilihat oleh isterinya, Pak Labai bertelanjang bogel itu, marahlah ia. Seraya katanya, kenapa awak demikian ini, seperti laku orang gila? Ke mana pergi seluar dan baju awak? Maka oleh Pak Labai diceritakan segala hal ehwal yang telah berlaku ke atas dirinya. Maka Mak Labai pun naiklah radangnya seraya mengambil kayu api. Disesahkannya ke belakang Pak Labai seraya berkata, Labai nasib langkahan malang, ke hulu hilir penat berulang, celaka sial berdebah jembalang, pakai yang dibuang bertelanjang pulang. Maka Pak Labai pun lari masuk ke dalam kelambu mencari kain, lalu duduk termenung memikirkan halnya yang telah terjadi serta dengan berangannya sebab penat dan sakit kena bahan oleh kayu api Mak Labai. Lalu ia bersyair pula. Ayuhai nasib si fakir miskin, dapat sedekah sebungkus lempeng, habis hilang baju dan kain, penganan habis dibaham anjing. Penat berkejar tidak terkira, kesana kemari tersera-sera. Punah kuluk bersama nira, pulang ke rumah
Maka demikianlah ceritanya